Amen ke Jiten Bongrung. Karbas amen ke Hajong Karbas pusi bo. Ladak Birla Tiniali, Taralangso pu kedam aso de. Pini keklem labang ke Teflon. Teflon use la mane la isi iron doji gari. Amat laso amat iron padamji pulote la use po. Teflon mari lote mane chithing lorpo lapen klarchenpo. Lang puno la penang penung sang chelo. Laso aphansi Teflon pu pudamlo. Online facility la alangtum longponji. Gov app along longponpo. Lasi paderdepin pen komane mane atum sitame vang-iknon ladak Hajong Karbas along nanghumri te long-ikpo. Gokfirm.